Oke guys, welcome back to my channel bersama saya Gus Wedin di channel Elektro Muda. Untuk tutorial kali ini saya akan membagikan sebuah 200 lebih sound effect meme Indonesia part 1. Ini jumlahnya sudah sangat banyak karena kemarin banyak suka untuk yang sound effectnya, jadi saya membagikan kembali untuk SFX meme Indonesia part 1 ya. Ini bisa kalian lihat jumlahnya ada 218 item ya. Ini caranya mudah sekali seperti yang kemarin. Kita buka Filmoranya terlebih dahulu ya untuk memastikan ini sudah masuk apa belum. Nah, di sini bisa kalian lihat untuk My Music ini masih 0. Langkah-langkahnya sangat mudah. Kita minimize dulu. Ini yang SFX meme Indonesia part 1, kita klik kanan. Kemudian kita copy dulu ya, teman-teman. Kemudian kita buka dokumen, selanjutnya kita buka Wondershare, bukan yang ini ya, tapi yang Wondershare. Kemudian Wondershare Filmora. Kemudian di sini ada folder install effect. Nah, kalian pastekan di sini. Paste. Nah, jika sudah, kalian close aja nggak apa-apa. Kemudian kita buka lagi untuk Wondershare Filmora X-nya, dan kemudian di sini kalian klik audio, lalu perhatikan seperti ini ya, klik audio, kemudian yang include kamu klik yang segitiga ke kanan biar ke bawah. Nah, kemudian di sini untuk yang namanya My Music ini kan masih 0, kita klik My Music, kemudian kita tambahkan di sini. Nah, kemudian di sini ada yang buka dokumen terlebih dahulu ya, cari yang file yang tadi, buka dokumen, kemudian buka Wondershare Filmora, kemudian di sini install effect, dan ini foldernya kita buka, open. Nah, kemudian ini kalian blok semuanya ya, jangan sampai yang ada yang tertinggal. Bila kalian susah menggunakan keyboard aja dengan cara Ctrl A ya secara bersamaan. Kemudian kita open semuanya, open. Nah, bisa kalian lihat di sini sudah tertera sebanyak 218 item untuk suara. Nah, mengapa kita bukanya di tempat yang tadi? Karena kita bisa membukanya suatu saat tanpa harus mencari lokasinya. Jadi misalkan ini saya tutup terlebih dahulu untuk Filmora X-nya. Kita tutup, kita refresh, kita buka kembali ya. Kita buka kembali ya teman-teman. Nah, jadi ini mempermudah kita dalam suatu pengeditan. Wow, ternyata guys sedang sibuk guys. Semoga nggak bermasalah ini, karena ini laptop saya, komputer saya ini guys belum dimatikan dari kemarin. Sudah seharian lebih, jadi mungkin panas. Saya refresh terlebih dahulu. Dan apabila kalian mengalami kesulitan, jangan lupa komen di bawah, atau juga hubungi WA saja di 087 839 369 721. Oke, ini sudah terbuka ya teman-teman. Kita ke new project aja. Nah, kemudian di sini kalian klik yang audio. Nah, bisa kalian lihat My Music-nya ini, My Music sudah tertambahkan semuanya. Ya, sudah tertambahkan semuanya guys. Ini banyak yang ke duplikat ya guys, mohon maaf. Ini tapi sudah masuk semuanya. Jadi kalau kalian misalkan ngedit ya, saya contohkan ini ngedit video. Nah, di ini nih kita mau nambahkan audio, nggak usah cari-cari di folder lain, kita tinggal klik audio dan klik My Music, kemudian kita bisa tambahkan yang ini. Ya, bisa kalian ini langsung saja taruh. Misalkan saya contohkan yang kambing teriak. Seperti ini ya, langsung saja kita drag di bawah. Nah, atau juga misalkan di sini kita buka yang monyet yang ini. Nah, ini bisa langsung ditambahkan ya teman-teman. Di sini banyak sekali guys, bisa kalian lihat ada berbagai macam sound effect yang meme Indonesia part 1. Pokoknya mantap deh. Untuk swoosh
Kemudian ada lagi yang terakhir di sini ada Galifianakis. Apa ini, sulit banget guys. Yang ketawa ini ya, ketawa-ketawa. Oke, gimana tutorial hari ini? Sangat singkat dan jelas bukan? Sangat mudah. Semoga bermanfaat. Apabila kalian suka, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dan jangan lupa tonton video saya yang lain-lainnya. Dan apabila kalian mau request tutorial, langsung saja tulis di kolom komentar. Oke, thanks for watching. See you next time and bye-bye.